Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Aura Melati dari Prodi Keperawatan Pakaltinan tingkat 1 dengan nomor NIM 2014400105. Nah, di sini saya akan mempraktekkan prosedur napas dalam dan batuk efektif. Nah, tujuan dari batuk efektif dan napas dalam ini sendiri adalah untuk melancarkan jalan napas dan mengeluarkan dahak yang ada di tenggorokan sehingga menjadi lebih lega. Sebelum kita menyentuh pasien, lebih baik kita mencuci tangan terlebih dahulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Ibu. Perkenalkan, nama saya Perawat Aura Melati. Di sini saya menjaga shift malam. Nah, bolehkah Ibu memperkenalkan nama dan tanggal lahir Ibu? Nama saya Rada Sundari, saya lahir tanggal 29 April tahun 2000. Baiklah. Nah, di sini saya akan mengajarkan Ibu cara batuk efektif dan napas dalam. Apakah sebelumnya Ibu sudah tahu caranya? Belum. Nah, baiklah. Tujuan dari batuk efektif ini adalah untuk melancarkan jalan napas Ibu dan membuang dahak yang ada di tenggorokan Ibu sehingga menjadi lebih lega. Nah, baiklah Ibu, selanjutnya kita rubah dulu ya posisinya menjadi posisi Fowler atau duduk. Maaf ya Ibu. Nah, pertama letakkan kedua tangan Ibu di atas perut. Nah, selanjutnya tarik nafas melalui hidung dan keluar melalui mulut. Lakukan sebanyak 3 kali. Nah, pada saat pengambilan nafas yang ketiga, tahan selama 3 detik, lalu dikeluarkan melalui hidung. Nah, saya contohkan terlebih dahulu ya Bu. Nanti Ibu hitung pada saat pengambilan nafas ketiga. Nah, pertama, Satu, dua, tiga. Nah, apakah Ibu sudah mengerti? Mengerti. Nah, sekarang Ibu coba ya. Saya hitung pada pengambilan napas yang ketiga. Kita mulai ya, Bu. 1, 2, 3. Nah, jika Ibu ingin batuk efektif, lakukan 3 cara tadi ya. Nah, pada saat batuk langsung seperti ini ya Bu, kayak gitu ya, biar dahaknya keluar. Dan ketika ingin mengeluar, jangan langsung dikeluarkan ya, dikumpulkan di seputum ini. Nah, apakah Ibu sudah ada dahaknya? Sudah. Nah, baiklah, kumpul sini. Baiklah. Bersihkan ya Bu. Akan minum. Ada minum juga ya. Baiklah Ibu, itulah cara batuk efektif ya. Jangan lupa diterapkan jika Ibu ingin batuk efektif. Saya pamit dulu ya Bu, terima kasih. Assalamualaikum. Baiklah, itulah video praktek dari saya. Jika ada kesalahan saya mohon maaf. Saya akhiri, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.